Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan tho ṭha khawm cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Kan umnak hmun cio ah him le damte kan um tlang ding kan beisei. Tuini 2024 November ni 22 zing lam ahcun Rakhine ram An khuapi ih Western Command Headquarters ih SAC ralkap kuatmi pawl lamlak ih security rak laksaktu ralkap pawl PRA Magway in an kap. Palphum bom ruangih mithi 1000 an luan zo ih leitlun ih thi tam bik Myanmar ram. Launglung peng Chauhni Maw Kem Hill ih SAC ralkap pakhat meithal zun hnih thawn mipi lamah a let aw, ting 80 an hlan. Pakhoku le Thilin ah SAC bukhuarnak le operation ka an tong ih an thi hnuaihni. Minchian ah SAC ralkap umnak administration zung le Minchian Hotel bom an puah. Russia ah North Korea ralkap 100000 tiang an pung thei. Ukraine cun ralthuam tum hawi a tum thlang ti thuthang pawl kan phuang ding. A cemnet tiang in ngaisak dingah kan lo ngen. Rakhine ram An khuapi Western Command Headquarters ih bawmtu ding SAC ralkap kuatmi pawl lamlak ih security rak laksaktu cu PRA Magway in an kap. Rakhine ram An khuapi ih Western Command Headquarters va bawmtu ding ih an kuatmi ralkap pawl lamtluan ih security rak laksaktu SAC ralkap 40 hrawng cu November ni 20 ni ah khan PRA Magway in an rak kap tiah thei a si. Mah sahkha 905 kut hnuai ralkap bu le training suak pek ralkap 40 hrawng cu Magway ramṭhen Ngaphe peng Gauhci khua ih nisuahnak lamah an rak kap a si. Operation ra feh cu an si hran lo. Lamzin tluan ih security rak laksaktu pawl le motor siat ruangih lamlak ih a tangtu pawl an kom aw ih mi 40 hrawng an si. Gauhci lam an run pannak zin ah kan rak nam, tiah PRA Magway ih rallam hotu Naung Tu Rein cun a rel. An kah awk sung hi minit 15 hrawng a si ih SAC lam in sergeant pakhat telin mi pakua an thi ih mi 10 hrawng in hriamhma an ngah, tiah PRA Magway cun an than. Tufang hi SAC ralkap lam cu thazaang an bet aw nasa. Western Command Headquarters an caan ding an phang tuk ih ṭan an khawh nasa a si. Ke ralkap in an nor thul, tlunvan in an bawm thul, a phunphun in taisir an suah nasa, tiah Ku Naung Tu Rein cun a rel. AA in operation pi cang ih an nam rero lainak An Western Command Headquarters hmunpi lamah SAC cun ralkap thazaang 500 hrawng an kuat ih An Badan lamzin tluan ah ambush an tuar nasa. An khuapi va thleng ngaingaitu cu an mal zet a ti theih. Asinain an ralkap kuat zat hi an tam hrat ih rel cu a har deuh. Mizan sun ih hung so pawl tla kha ṭatmah sit zet sit liangben an ben. Liangben a phunphun an si ko, an tam nasa. Nu zarawi kom aw an si bik. A tam sawn cu hranhram ih ralkap lak tharmi pawl an si, tiah Ku Naung Tu Rein cun a rel. An Padan lamzin rak kilkhawi hi mipi dothlengnak ṭangrual pawlkom PRA Magway ih kan tumtahmi lakih thuhmaihruai vial a si. Hi sin vangkau sinsin in ralrelnak kan nei peh ding, tiah thu an suah. Palphum bom ruangih mithi 1000 an luan. Leitlun ih thi tam bik Myanmar ram. 2023 kum sung vial ah palphum bom le ralthuam puak thei ruangih a thimi zat hi mi 1003 an kim ih leitlun ah mithi tam bik ram kan si. Myanmar ram sungih palphum bom le ralthuam puak thei ruangih mithi zat list hi ram tam huap palphum bom hlohternak ding cangvaihnak pawlkom a simi ICBL in November ni 20 ih an thusuahmi ta si. A ṭhalam zawng cun leitlun ih pakhatnak kan si thei dah lo nain tuiṭum hi Myanmar rampi in kum khat sungih mithi tam bik leitlun ih pakhatnak kan ngahnak a si. 2023 kum sungah hin leitlun pum huap ah palphum bom le ralthuam puak thei ruangih mithi zat zate kom hi mi 5757 an kim, tiah ICBL cun an report ahcun an ngan. Myanmar ram, Russia ram le ram hrekkhat in palphum bom hi tuini tiangin an hmang rero lai ih palphum bom hmankhamnak leitlun ram tam huap lungkim tlangnak daan cu an thlun ding a ṭul ngaingai thlang a si, tiah ICBL cun an report ah an rel tel. Myanmar ram sungih palphum bom le puak theimi ralthuam pawl ruangih 2023 kum ih mithi zat hi 2022 kum ih thi zat hnakin a let thum in an pung, tiah UNICEF cun 2023 kum April ni 3 ih an reportnak ah an tarlang. Launglung peng Chauhni Maw Kem Hill ih SAC ralkap pakhat meithal zun hnih thawn mipi lamah a let aw, paisa ting 80 an hlan. Taningtari ramṭhen Lawnglung peng Chauhni Maw khua Kem Hill ih SAC ralkap pakhat cu meithal zun hnih thawn mipi lamah a ra let aw ih sunloihnak sumfai ting 80 an hlan, tiah Nui U Guerrilla Force ih ṭuanvo neitu pakhat in a rel. November ni 2 ah khan Launglung peng Chauhni Maw khua Kem Hill ih ralkap ṭuan rero laimi Caw Tet U cu Nui U Guerrilla Force hnenah a ra pe aw a si. Ku Caw Tet U hi MA1 zun hnih, cerek magazine kawp nga le cerek 246 a run tlanpit ih mipi lam ih a leh awk ruangah sunloihnak ah sumfai ting 80 an rak hlan, tiah thei a si. Ku Caw Tet U cu tu ahcun hmun him ah an thlen zo. Mipi lam ih let aw duh ralkap pawl lungawi sopar tein kan lo hmuak ringring a si. Fascist ralkap nunrawng kut sung ihsi khan ra tlan suak in mipi ṭaangah ra lut dingah kan lo forhfial duh, tiah Nui U Guerrilla Force ih ṭuanvo neitu cun a rel. Pakokku le Ṭhilin ah SAC bukhuarnak le operation kah an tong ih an thi hnuai hni. Pakokku le Ṭhilin ih bukhuar SAC kem cu ralthuampi in an va kap ih SAC ralkap thi hlo an um, tiah a ngiami Ṭappawngsu ih ṭuanvo neitu pakhat in a rel. November ni 20 ni ah khan Pakokku peng Pakokku Kamah fehnak zin ih Ngiaujip pin Piusawṭhi khuasung ih SAC kem cu mipi ralkap in ralthuampi thawn an va kap. An khuasungah pukpi mu a tla ih SAC ralkap le Piusawṭhi pawl thi le tuahmawhmi an um nain a zat cekci cu nemhnget a si hrih lo, tiah thei a si. Cun Makui ramṭhen Ṭhilin khuapi ihsi ra pok suak SAC operation ralkap rual cu Yaw Revolution Army Ṭhilin in an rak do, tiah thei a si. November ni 20 ni ah khan ralkap mipum 90 hrawng cu Ṭhilin khuapi ihsin an ra pok suak. November ni 21 ni Cheghe khuakiang an thlen fangah mipi ralkap in drone in bom 40 an rak thlak ih pukpi le meithal thawn an kap bet ciamco, tiah thei a si. SAC ralkap thi le tuahmawh aw zat hi an zingzoi rero lai a si. Kan kap phah, kan cawl phah ih tuizing tiang kan kap aw rero lai. SAC operation pawl an kir tiang kan kap. SAC lam thi hlo cu an um hnuai hni, kan nemhnget thei hrih cia lo. Ration hawl ih ra vak men cu an bang lo. Tlunlam thupek in tumtah nei in operation ra feh cu an si. Tlunvan lam khal in an run run nasa, tiah Yaw Revolution Army Ṭhilin ih ṭuanvo neitu cun a rel. An kah awk lai ah hin Mi-35 helicopter thawn minit 30 lai an ra bawm nain mipi ralkap lam cu tuahmawhmi um lo tein an him. Operation ra fehtu SAC ralkap pawl cu November ni 21 simlam nazi 1 ah khan Ṭhilin khuapi lamah dungsip in an kir sal, tiah thei a si. Hi ṭum kah awknak ah hin Gangaw District Battalion 16, Battalion 17, YRA Ṭhilin ralkap pawl, Fixed Wing Drone ralkap, Yaw Army le YRA pawl ṭangrual in an kom aw a si. Minchian ah SAC ralkap umnak administration zung le Minchian Hotel bom an puah. Mandalay ramṭhen Minchian khuapi sung ih SAC ralkap pawl bu an khuarnak a simi administration zung le Minchian Hotel cu bom in an va thlak, tiah Minchian Black Tiger, MBT ih an ṭuanvo neitu pakhat in a rel. November ni 20 simlam nazi 7 hrawngah khan Minchian khuasung ih SAC ralkap pawl ih bu an khuarnak Township Administration Office le SAC ralkap pawl an colh hahdamnak Minchian Hotel pawl cu Minchian Black Tiger, MBT pawl in va pan hnawh in bom thawn an va puah, tiah thei a si. Tuvek ih bom an va puahnak san hi Minchian peng sung ih mipi inn le lo pawl an siatsuah, mipi thilri an ru, an tuahmawh ruangah airulhnak ih an va tuahmi a si thu an rel. Hi ṭum bom an va puahnak ah hin SAC ralkap lam pawl thi hlo le tuahmawhmi cazin cu theihfel a si lo nain Minchian Black Tiger, MBT ih mipi ralkap lam cu tuahmawhmi um lo tein an dungsip fel thei, tiah theih a si. Russia ram ah North Korea ralkap tingkhat tiang an pung thei. Ukraine in ralthuam tum hawi a tum thlang. Russia ram sung ih umhmun ra khuar North Korea ralkap zat hi mipum tingkhat hrawng an si zo ding, tiah Ukraine President Volodymyr Zelensky cun October ni 19 ni ah a rel. Ukraine ram va nor pet thluh theinak ding ih an thazaang cahternak ding hrangah North Korea hin ralthuam le ralkap mipum zawngin a bawm a si, tiah Ukraine le nitlaknak lam ih an rualpi ram pawl cun an rel. Tu hi Putin in Ukraine ramri ah North Korea ralkap 11,000 a run hruai. Mipum 100,000 tiang an ṭhan thei, tiah Zelensky cun European tlangsuak ih a thusimnak ah a rel. Ukraine donak ih operation ah hin North Korea ralkap pawl an tel, tiah South Korea thlingthlatu pawl cun kan dungzarh ihsin an rak rel suak zo. Russia President Putin hin an ram hnih kilhimnak lam lungkim tlangnak ca cu tuithla sungah hmin a rak khen zo. Ukraine ram cun rocket missile hmansuah ding thu ih dinpitu ding ram pawl thawn kan ṭuan tlang vivo ding, tiah President Zelensky cun November ni 19 ni ah khan a rel. Russia ram ih a sungril pemtham dingin ATACMS rocket missile hman siannak cu American cozah in tuizarh sungah khan a nemhnget zomi a si. Russia ram nitlaknak lam Bryansk khuapi ih an ralthuam seknak hmun an va kahsak thu thawi pehpar aw in an thusuhnak ah President Zelensky cun Ukraine ram hin US ih ATACMS hlei ah anmai tualsuak rocket missile an neih thu le an hmansuah thlang ding thu a rel. Hla ralkahnak rocket missile pawl thawn Russia an kah ding thu ah German khal hin zoh men loin a bom a cu thlang, tiah Denmark ram Prime Minister thawi Kyiv khuapi ih press conference an neihnak ah Zelensky cun a rel. German Chancellor Olaf Scholz le Putin cu kan dungzarh ah nazi 1 sung lai phone ihsin an rak be aw. German Chancellor hin Russia a nor ve nasa nain a tak ram ah ralthuampi thawi Ukraine bom ngaingai ding a ṭhukṭhun lai ruangah Zelensky a beidong zet, tiah media pawl in an ngan. Kan dung tlawngkai nikhat ni ah khan Russia ram nitlaknak lam Bryansk khuapi ih an ralthuam retnak cu Ukraine in US ih a rawlrukmi ralthuampi thawn a kah hnu in Zelensky cun tuvekin a ṭongsuakmi a si. British media pakhat a simi Times cun Russia ram sungah Ukraine in Storm Shadow rocket a kap lut, tiah a tarlang. Hi Storm Shadow rocket hi kilometer 250 tiang kap thei a si ih European company pakhat a simi MBDA tuahmi a si. 2023 kum ah khan British acozah in Ukraine ram sungih Russia ralkap pawl rak dosalnak ding hrangah hman a sianmi a si. Tuiṭum ah hin Ukraine hin Russia ram sung tiang a va kah luh hi siannak a ngah te a si pei maw, tiah Times Media cun thusuhnak an tuah. Hi thu ah Ukraine thuneitu lam cu an kaan cip ziar. Russia khal in Storm Shadow rocket thu ahcun ziang thu hman a khak suak ce lo nain US ram tuahmi ATACMS rocket in Ukraine ram in in kap a si ti cu an nemhnget. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah kan lungawi. Chin Info Channel subscribe, like le share thawi in bawm hrih dingah ka run lo dil. Nan zaten sun.